In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. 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 Yesterday, we celebrated All Saints' Day. Hallelujah. Hallelujah. And we came across the reading yesterday that who are these people putting on those white robes? Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. And the answer given is that they are the people who went through lot of troublesome days on earth. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So, the people who are going through troublesome days on earth, they are reducing their days in the purgatory. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. To remind all of you about those white robe, white cloth. I am standing in front of this white flower here. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. My dear brothers and sisters, we remember about 3 holy churches. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. The victorious church in heaven, they are saints, triumphant ones. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. There are souls in the purgatory going through lot of sufferings. Hallelujah. Hallelujah. And we, the Christians here on earth today, this church is called the struggling church. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. We are all struggling. We are all striving to be saints, to become saints, to reach that heaven. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. My dear brothers and sisters, I remember a small incident. Praise the Lord. Praise the Lord. One day, a lady took appointment from me. Father, can you give me an appointment? I want to discuss with you very, very important things. Hallelujah. Hallelujah. I told her, if it is very important thing and if you want an appointment, I will give you appointment. And then she met me and she asked me this question, Father, shall I ask you? I told, if it is very important, please wait. Let me write down some things. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So, first I wrote down the messages. And then I told her, now you can ask. Praise the Lord. Praise the Lord. She told me, Father, my daddy and mummy were very good people, but I don't know whether they are in heaven. Praise the Lord. Praise the Lord. Father, I know about my daddy and mummy. After some time, I do not know whether my children will remember them. Praise the Lord. Praise the So, Lord. Father, I want to make sure that my parents are in heaven right now. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So, Father, if they require any kind of help from me, I am ready to give it. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. My dear brothers and sisters, according to the request of this person, I just closed my eyes and prayed, Hallelujah. Hallelujah. And then Jesus showed me the messages that I have already written down. Praise the Lord. Praise the Lord. First message I received was full light. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Second message, fullness of love. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. I told that person, Jesus showed me light and love. Praise the Lord. Praise the Lord. Both are the symbols of heaven. Praise the Lord. Praise the Lord. So, we can be sure that they are in the presence of God. Hallelujah. Hallelujah. But don't stop praying, you continue praying. Praise the Lord. Praise the Lord. Dear brothers and sisters, we all need to continuously pray for all the souls in the purgatory. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Because the souls in
purgatory, they can't help each other. They can't help themselves. Praise the Lord. Praise the Lord. They are praying and remaining there. Only we can help them. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. You know the prayer of Saint Gertrude. Saint Gertrude was taught this beautiful prayer. It is not an official prayer of the Catholic Church. Praise the Lord. Praise the Lord. But privately taught to a saint. So we can have a faith in this prayer. Hallelujah. Hallelujah. We shall just listen to the prayer of Saint Gertrude if for those people who have never heard this prayer. Eternal Father, I offer Thee the most precious blood of Thy divine Son, Jesus, in union with the masses said throughout the world today, for all the souls, holy souls in purgatory, for sinners everywhere, for sinners in the universal church, within my home and those in my family. Hallelujah. Hallelujah. Similarly, we have Saint Faustina's prayer from Faustina's diary, the Divine Mercy Prayer. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. We are familiar with it. There is another prayer called the Gregorian Mass. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Gregorian Mass is said or offered only for the souls in the purgatory. Sometimes some people come and ask, Father, can you celebrate some Gregorian Mass for this reason and that reason? Gregorian Mass is meant for the dead souls. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Because there was a person by name Justus, a religious, who hidingly kept 3 golden coins with that person. Praise the Lord. Praise the Lord. And Pope Gregory understood that this person must be punished. And that person was given lot of punishment. Hallelujah. Hallelujah. And after the death also, he was not buried in the common cemetery. Outside the common cemetery he was buried. Hallelujah. Hallelujah. And then the Pope came to know that the soul is in great struggle. Praise the Lord. Praise the And Lord. that time, Pope gave one small condolence that we can celebrate 30 continuous masses for him. Praise the Lord. Praise the Lord. At the end of the mass, it was realized that one person in the community got a divine revelation that this person's soul is in heaven. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 So that person came and thanked. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So in short, our generosity, our fasting, our prayers, especially the holy masses. Praise the Lord. Praise the Lord. Prayers connected to the divine, to the Jesus blood. Those prayers are very, very powerful for saving souls in the purgatory. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So today, maybe because of the lockdown situation, you are not able to reach out to the cemetery, but you can remember your family members who died and pray for them at home. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. In certain communities, there is a custom of praying 5 Our Father and 5 Hail Marys and saying that beautiful prayer which is common to all of us and which is by hearted by all. Hallelujah. Hallelujah. Let us say that prayer together now. Eternal Rest grant to them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Saint Augustine has noted like this.
my mummy at the moment of death just reminded me, when you celebrate the Mass, remember me. And then she had in mind this quotation from Colossians chapter 2, verse 14 and 15. Let us listen to those verses right now. Erasing the record that stood against us with its legal demands, he set this aside. Nailing it to the cross, he disarmed the rules and authorities and made a public example of them, triumphing over them in it. Through the holy masses that we are celebrating, what is happening is this great mystery. Praise the Lord. Praise the Lord. Jesus has nailed to cross all the rules that are against us. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So the best prayer is, Eternal Father, remember the holy death of your Son, the blood that he has shed, and have mercy on these souls. Hallelujah. Hallelujah. That is a very beautiful prayer. Let us continue praying for the bereaved members of our families, of our nation, especially in this corona period of time, the souls that are dead, who could not receive the worthy communion and sacraments. Let's pray for all of them. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मी माझ्या मुलाच्या वतीने साक्ष देत आहे. माझी बदली झाल्यामुळे 2014मध्ये आम्ही तलासरीला आलो. तेव्हा माझा मोठा मुलगा ब्रेयॉन 2.5 वर्षाचा होता. यावेळी त्याच्या किडनीला इन्फेक्शन होऊन त्याच्या अंगाला सूज आली. तेव्हा उपचारासाठी आम्ही त्याला मुंबईला नेल्यावर आम्हाला समजले की त्याला नेफ्रोटिक सिंड्रोम हा किडनीचा आजार आहे. मग त्याला औषध सुरू केले. त्याचे औषध म्हणजे स्टेरॉइड होते. या गोळ्या मुलाला देताना आम्हाला खूप दुःख व्हायचे, कारण स्टेरॉइडचे दुष्परिणाम डॉक्टरांनी आम्हाला सांगितले होते. हा गोळ्यांचा कोर्स सुरू असायचा तेव्हा त्याच्या अंगाची सूज उतरायची, पण गोळ्या बंद केल्या की पुन्हा सूज यायची. आम्ही खूप दुःखी होतो. गेल्या वर्षी जुलै 2019मध्ये अशीच त्याच्या अंगाला सूज आली. तेव्हा माझ्या मोठ्या भावाने मला फादर बेनी यांना फोन करायला सांगितले. फोन केल्यावर फादरांनी आमच्या मुलाच्या कानाला फोन लावायला सांगितले व प्रार्थना केली व मला सांगितले की तुम्ही मायालू कुमारी मरिये ही प्रार्थना बोलत जा. मग आम्ही रोज कौटुंबिक रोजरीच्या प्रार्थनेच्या वेळी मायालू कुमारी मरिये ही प्रार्थना बोलायला सुरुवात केली. आता आमचा मुलगा पूर्णपणे बरा झाला आहे. त्याच्या अंगाला सूज येत नाही. परमेश्वराने खूप मोठ्या दुःखातून आम्हाला वाचविलेलं आहे. प्रभू येशू ख्रिस्ताचे पवित्र मातेचे आम्ही खूप खूप आभार मानतो. तसेच फादर बेनी व त्यांच्या पूर्ण अमलाश्रम टीमसाठी आम्ही प्रार्थना करतो व त्यांचेही आभार मानतो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मी वेलेन्सिया जेरोम डेनिस, राहणार उत्तन पाली, आज माझ्या कानाची साक्ष देत आहे. माझा हा उजव्या कानाचं ऑपरेशन गेल्या 14 वर्ष अगोदर झालं होतं आणि माझा कान व्यवस्थित होता. पण काही दिवसापूर्वी अचानक माझ्या कानातनं डबल आवाज यायला लागला आणि मी फार घाबरली. लगेच मला फादर बेनी ह्यांच्या वचनाद्वारे दिलेल्या उदाहरणाची आठवण यायला लागली की येशू आपल्या बरोबर असेल तर आपण घाबरायचं कशाला. तू देवाच्या वचनावर विश्वास ठेव, म्हणजे तुझ्या व तुझ्या घराण्याचे तारण होईल. मी खरोखर मला थोडं रिलॅक्स वाटून मी नंतर एक संपूर्ण रोजरी मायालू कुमारी प्रार्थना ही बोलली. रात्री झोपताना फादरांनी आशीर्वादित केलेले तेल फक्त बाहेरून माझ्या कानाला लावले आणि मी येशूला बोलली, येशू, दर महिन्यात जे मी पगार घेत आहे ते तुझेच दान आहे.
पण हे दान, हे पगार मला माझ्या कानाच्या औषधासाठी घालवायचे नाही, तर ते पगार माझ्या मुलांच्या संगोपनासाठी मला वापरायचे आहे. दुसऱ्या दिवशी मी जेव्हा उठली, माझा कान संपूर्ण नॉर्मल झाला. त्याबद्दल मी देवाला धन्यवाद देत आहे. नंतर दुसऱ्या दिवशी फादरांचा एपिसोड नंबर 133 ऐकत असताना सुरुवातीलाच फादरांनी अनेक प्रश्न विचारले की आजचा दिवस तुम्ही देवाची देणगी म्हणून स्वीकारला आहे का? आणि स्वीकारला असेल तर देव आज तुमच्यासाठी काहीतरी चांगलं करून देणार आहे. असं सर्व ऐकताना मी मनात विचार केला, देव तर मला रोज आशीर्वाद करत आहे, आज विशेष असं फादर का प्रश्न करत आहेत? संपूर्ण दिवस आमचा चांगला गेला. जेव्हा संध्याकाळ झाली 4 वाजता, तेव्हा माझी 10वी मध्ये शिकत असणारी मुलगी तिची सायकल घेऊन राऊंड साठी बाहेर गेली. सायकल चालत असताना एक छोटा मुलगा मध्ये आल्यामुळे त्याला वाचवण्याकरिता माझी मुलगी सायकल घेऊन पडली. तिला लागलं नाही, परंतु त्याच घटकेच एक कोल्ड्रिंकची ट्रक पाठी रिवर्स घेऊन येत होती. त्यावेळेलाच माझ्या मुलीचा अपघात झाला असता. त्या अपघातामधून माझ्या मुलीला येशूने वाचवलं. त्याबद्दल मी येशूला धन्यवाद देत आहे, मरिया मातेला धन्यवाद देत आहे. तसेच फादर बेनी व अमला आश्रमची संपूर्ण टीम, फादर खरोखर तुमचा व्हिडिओ बघून आमचा संपूर्ण दिवस चांगला जातो. दिवसात जर छोटे मोठे पाप करायचे असले की पटकन तुमचे शब्द आमच्या कानात पडतात आणि त्या पापापासून आम्ही वाचतो. धन्यवाद फादर आणि अमला आश्रमची संपूर्ण टीमचे मी मनापासून आभार मानत आहे. परमेश्वराचा आशीर्वाद सतत तुमच्या कार्यावर असावा आणि तुमची सुवार्ता, येशूची सुवार्ता तुमच्या मुखातून जगाच्या कानाकोपऱ्यापर्यंत सतत पोहोचत राहावी, हीच ईश्वर चरणी प्रार्थना. हालेलुया. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you, Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Today, many people are receiving lot of joy and peace within you. Praise the Lord. Praise the Lord. There is somebody who gets a pricking pain on the upper part of the leg. That is the lower part of the back. The Lord is healing you at this moment. Hallelujah. There is somebody who gets overjoyed sometimes, and in that situation sometimes make wrong decisions in life. For example, sometimes may not know what to do, so may take little liquor like beer or something. Hallelujah. Hallelujah. Lord tells that it is wrong. Hallelujah. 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 Somebody who gets giddiness feelings, the Lord is healing you at this moment. There is somebody who gets a lot of knee-related pain, the Lord is healing you. Hallelujah. To one person, Jesus is giving a gift to write things. Maybe it may not be books, but at least articles and all. You can start writing. The Lord is blessing you. Hallelujah. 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 One person, Lord is asking you surrender your memory to the Lord, and there are certain painful things that have happened in your life. Surrender it to the Lord. Hallelujah. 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 May Almighty God bless all of you and all those souls for whom you are praying this day, now and always and forever. Amen.